Tere päevast! Tere! Ja tervitused Viinist! Nii, ma proovin kohe tööle saada ka oma video. Nii. Mina olen Reelika Runnel, olen keskkonnaministeeriumi attaché Viinis ja kiirgusküsimuste nõunik Eesti Viini saatkonnas, mis on ühtlasi ka Eesti alaliseks esinduseks rahvusvahelise aatomenergia agentuuri ehk siis IAEA juures. Ja minu ettekanne on eelnematega võrreldes natukene teises võtmes. Nimelt teen ma oma ettekandes teile ülevaate siis sellisest organisatsioonist nagu IAEA, selle rollist maailmas ja tähtsusest Eesti jaoks. IAEA asutati 1957. aastal ÜRO organisatsioonina selleks, et rakendada tuumatehnoloogiat inimkonna hüvanguks. IAEA peakorter asub Austrias, Viinis, kuid neil on ka esindused Genfis, New Yorkis, Torontos ja Tokios. IAEA-se kuulub hetkeseisuga 172 liikmesriiki ja Eesti on IAEA liige alates 92. aastast. IAEA peadirektor, kes täna hommikul meile ka videotervitusega esines, on Rafael Mariano Grossi. IAEA kõrgemateks organiteks on kõikide liikmesriikide osalusel kord aastas kogunev peakonverents ja 35 riigist koosnev nõukogu. Ja meie IAEA liikmelisuse ajaloos esimest korda kuulub Eesti praegu kuni selle aasta septembrini IAEA nõukokku. Ehk siis on üheks 35 riigist, kes siis otsustavad IAEA prioriteetide ja tegevuse üle. Ja nõukogu liikmena on meie fookus innovaatilistel tuumatehnoloogia lahendustel, seda siis just kliimaeesmärkide saavutamise võtmes ja radioaktiivsete jäätmete käitlemisel, et mille osas me soovime IAEA-ga teha aktiivsemad koostööd. IAEA eesmärk on edendada tuumaenergia rahumeelset rakendamist ning ära hoida selle kasutamine sõjalisel otstarbel. Nagu IAEA peadirektor Grossi oma avakõnes ütles, siis on IAEA põhirolliks pakkuda oma liikmesriikidele igakülgset tuge, kui nad on otsustanud kasutusele võtta tuumaenergia. Ja IAEA-l on pikaajaline kogemus ja teadmised kõigist tuumatehnoloogia valdkondadest, alates siis õigusaktide väljatöötamisest kuni tuumajaamade ohutu käitamiseni. IAEA tegevusvaldkondadeks on muuhulgas siis tuuma- ja kiirgusohutusalase teabe vahendamine, tuumaohutusalaste koolituste ja väljaõppe korraldamine, tuumaenergia programmide järelevalve, siis kiirgusohutuse, tuumaohutuse ja tuumajulgoleku standardite ja juhendmaterjalide koostamine ja samuti tuumaohutuse rahvusvahelise õigusraamistiku, ehk siis konventsioonide haldamine. Oma tegevusega panustab IAEA ka ÜRO säästva arengu eesmärkide täitmisesse, tegeledes siis tuumatehnoloogia abil kliimamuutuste vastuvõitlemisega, vähiravi ja diagnostikaga, puhta joogivee tagamise, põllumajanduses saagikuse suurendamisega ja merekeskkonna uuringute ja muu hulgas ka pandeemiate vastuvõitlemisega. Näiteks eelmise aasta kevadel asus IAEA oma liikmesriike kiiresti abistama COVID-19 diagnoosimiseks vajaliku laboritehnikaga. Eesti tol hetkel IAEA-lt täiendavalt
varustust ei vajanud, küll aga sai tie ja abisaadetise meie lõunanaabrid lätlased. Ja sellest kiirreageerimisena loodud algatusest on tänaseks välja kasvanud projekt Zodiac, mille eesmärkiks on siis koostöös WHO ja FAO-ga, ehk siis ÜRO toidu- ja põllumajandusorganisatsiooniga riikides siis pandeemiatega toimetuleku võimekuse loomine. Ja käesoleval aastal on IAEA üheks fookusteemaks ka ookeanid ja mereressurss ja projektiga Nutec Plastic otsitakse võimalusi, kuidas tuumatehnoloogia abil plastiku reostust vähendada. IAEA üheks tähtsamaks rolliks on olla ka nii nimetatud tuumavalvekoeraks, et ära hoida tuumarelvade levik. Tuumatehnoloogia abil saab maailmas teha väga palju head, aga valedes kätes võib sellega teha ka palju kurja. IAEA-le on 1968. aastal sõlmitud tuumarelva leviku tõkestamise lepingu ehk NPT-ga tehtud ülesandeks kontrollida, et riigid kasutaksid tuumatehnoloogiat ainult rahumeelseks otstarbeks. Ja selle tõestamiseks peavad riigid vastavalt IAEA-ga sõlmitavale kaitsemeetmete kokkuleppele esitama IAEA-le regulaarseid tuumamaterjali ja tehnoloogia deklaratsioone ja lubama oma riikiga siis IAEA inspektoreid seda kontrollima. Ja kaitsemeetmete kokkuleppele tuginedes kontrollib IAEA ka näiteks Iraani poolset JCPOA ehk siis nii nimetatud Iraani tuumaleppe täitmise tingimusi. Kuna tuumaelektrijaamad on maailmas hetkel vaid 31 riigis ja 30 riiki on kaalumas tuumaenergia kasutusele võttu, siis puutub suurem osa riikidest IAEA-ga kokku muudes valdkondades. 142 liikmesriigi, sealhulgas ka Eesti jaoks, on IAEA-ga koostöö tegemisel kõige olulisemaks IAEA tehnilise koostööprogramm. See on IAEA üks peamine mehanism liikmesriikide arengu toetamiseks sellistes valdkondades nagu tervishoid, põllumajandus, keskkonnakaitse, tööstusrakendused ja ka tuumaalaste teadmiste arendamine. Ja tehnilise koostööprogrammi raames siis sõlmitakse riigi ja IAEA vahel viieaastane raamprogrammi kokkuleppe, milles siis määratletakse ära riigi jaoks olulised valdkonnad, milles abi saada soovitakse. Ja raamprogramm annab riikidele õiguse esitada IAEA-le nendes valdkondades projektitaotluseid, IAEA-st rahastuse saamiseks ja osaleda IAEA enda vastavates projektides. Tehnilise koostööprogramm hõlmab nii regionaalseid, interregionaalseid kui ka riiklike projekte. Ja Eesti prioriteetideks IAEA tehnilise koostööprogrammis on seni olnud vähiravi võimekuse arendamine, radioaktiivsete jäätmete käitlemine ja riikliku kiirgusohutuse süsteemi toimepidevuse tagamine. Et järgmise aasta alguses sõlmib Eesti IAEA-ga ka uue raamkokkuleppe, kuhu siis lisame seekord ka tuumaalaste teadmiste arendamise soovi. Nüüd jõuamegi minu ettekandes selleni, et millist abi siis Eesti IAEA-lt nende liikmeks oldud 29 aasta jooksul saanud on. Et Eesti kiirguskaitsesüsteemi ülesehitamisel on IAEA-l olnud põhiroll õigusloome toetamisel. Ja Eesti esimene kiirgusseadus koostati aastatel 96-97 vastavalt IAEA juhistele ja rahvusvaheliste ekspertide toele. IAEA on läbi oma auditite aidanud ka hinnata meie kiirguskaitsesüsteemi toimimist ja vastavust rahvusvaheliste standarditele ja annud siis ka soovitusi, kuidas Eesti kiirguskaitsesüsteemi parendada. Näiteks 2011. aastal hindasid IAEA ekspertid meie valmisolekut kiirgushäda olukordadeks. Et juhuks kui siis meil peaks riigis toimuma mõni õnnetus kiirgusallikaga või juhtuma avarii naaberriigi tuumajaamas.
2016 ja 2019 hinnates IRRS nimelise auditi käigus meie kiirguskaitsesüsteemi terviklikku toimimist. Ja 2019 toimus ka radioaktiivsete jäätmete käitlemise audit. Täiesti asendamatuks ja suurima väärtusega abiks on Eesti jaoks kahtlemata olnud IAEA koolitused meie kiirguskaitse, hädaolukordade, radioaktiivsete jäätmete käitlemise ja meditsiinivaldkonna spetsialistidele. IAEA tehnilise koostööprojektide abil on soetatud meditsiiniseadmeid, laboritehnikat ja panustatud koostöös ülikoolidega ka meie teadustegevusse. Eesti meditsiinisüsteem võlgneb IAEA-le väga suure tänu vähiravivõimekuse arendamise eest. IAEA on alates 1997. aastast toetanud siis kiiritusravi väljaõpet ja panustanud tehnilise koostööprojektide kaudu meie meditsiinivaldkonna arengusse. Arendatud on siis tuumameditsiini protseduuride kvaliteeti ja diagnoosimise võimekust ja diagnostilises radioloogias siis kiirguskaitsete kvaliteedi kontrolli ja samuti on koolitatud IAEA abil meie meditsiinipersonali. IAEA-l on tähtis roll ka kiirgushäda olukordadeks valmisoleku tagamisel. Eesti juhindub selles valdkonnas IAEA standarditest ja soovitustest ja vahetab infot IAEA intsidentide ja hädaolukordade keskusega, mis siis tegeleb kriisijuhtimisega maailmas kiirgusallikate ja tuumarajatistega toimunud õnnetuste osas. Ja IAEA koostab siis sündmuste raporteid, korraldab hädaolukordade õppuseid ja teeb sündmuste siis järelmid. Ja sellest, kui kuskil maailmas on kiirgusallikad ka mingi õnnetus toimunud, me saame meie siin Eestis tänu IAEA-le väga kiiresti teada. Ja Eesti kuulub ka IAEA RANET võrgustiku, mille kaudu on võimalik vajadusel IAEA kaudu paluda teiste liikmesriikide abi ja siis kiirgushädaolukordadega toimetulekuks. Nüüd, kuna rahvusvaheliste konventsioonide ja Euroopa Liidu direktiivide nõuete kohaselt vastutab iga riik oma territooriumil tekivate radioaktiivsete jäätmete käitlemise eest ise, siis on alates 1995. aastast kõik Eesti radioaktiivsed jäätmed kogutud Paldiskisse endise tuumaobjekti territooriumile rajatud vahehoidlasse. Ja seda hoidlate haldab siis Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumile kuuluv aktsiaselts Alara. Ja Paldiski vahehoidlasse on viidud ka kunagises Tammiku radioaktiivsete jäätmete hoidlas asund jäätmed ja selle objekti puhastus- ja lammutustööd on tänaseks juba praktiliselt lõppenud. Eesti koostöö IAEA-ga algaski tegelikult aktiivselt seoses just Tammiku jäätmehoidlaga. Nimelt 1994. aastal murti hoidlasse metallivarguse eesmärgil sisse. Ja ühe isiku jaoks lõppes see sündmus surmaga, mitmed inimesed said väga suuri kiirgustoose. Ja IAEA on juhtumi kohta koostanud põhjaliku raporti ja siis toetanud Eestit siis radioaktiivsete jäätmete käitlemise valdkonna korrastamisel. Ja oleme oma radioaktiivsete jäätmete käitlemise poliitika kujundamisel kasutanud ka IAEA eksperthinnanguid. Ja loomulikult sõltume oma spetsialistide väljaõpetamisel IAEA poolt pakutavatest koolitustest. Ja Paldiskis siis nõukogude ajal asund tuumaallveelaevade meeskondade väljaõppekeskuse kahe tuumareaktori kütus viidi küll õnneks Eestist ära Venemaale, aga Eesti ülesandeks jäi nende reaktorisektsioonide lammutamine ja objekti puhastamine. Reaktori sektsioonide lammutamiseks on vajalik eelnevalt Eestisse rajada nende pikkaajaliseks ohutuks hoiustamiseks mõeldud lõppladustuspaik. Ja selle ehitamiseks on ettevalmistusi Eestis juba praegu alustatud ja lõppladustuspaik peaks valmima 2040. aastaks. Ja selle rajamisel loodame samuti väga palju ka IAEA ekspertteadmistele ja abile.
Ma ütlen ka kohe ära, et Paldiski reaktorite ohutustamiseks rajatav lõppladustuspaik ei ole mõeldud ega ei ole sobilik kasutatud tuumakütuse ehk siis nii nimetatud tuumajäätmete ladustamiseks. Ja kui Eesti otsustab kasutusele võtta tuumaenergia, siis tuleb tuumakütuse ladustamiseks leida mingi teine lahendus, et mille ühest võimalikust variandist kuulsime ka äsja Chris Parkeri ettekandes. Minu ettekande lõpetuseks jõuamegi teie aja rollini Eestis tuumaenergia kasutusele võttu võimaluste uurimisel. Nagu minister Tõnis Mölder oma avakõnes kinnitas, siis on keskkonnaministeerium saanud Vabariigi valitsuselt ülesande moodustada tuumaenergia töörühm. Ja riikide abistamine tuumaenergia kasutusele võtmisel ja selle otsuseni jõudmisel ongi üheks IAEA põhitegevuseks. Ja Eestis tuumaenergia kasutusele võtmise võimaluse uurimisel on meil siis võimalik kasutada IAEA juhendmaterjale standardeid ja lisaks pakub IAEA abi ka riikliku seisukoha kujundamisel, õigusaktide väljatöötamisel ja spetsialistide koolitamisel. IAEA pakub riikidele ka erinevaid tuumaohutusega seotud auditeid, näiteks INIR audit, mis on mõeldud riikliku tuumaohutuse taristu valmisoleku hindamiseks. Ja kõiki neid IAEA poolt pakutavaid võimalusi plaanime tuumaenergia töörühmas ka kasutada. Ja me võime öelda, et IAEA hoiab Eesti tuumaenergia kasutusele võtmise analüüsimisel teravalt silma peal. Ja et see protsess oleks läbipaistev, järgitaks standardeid, kõik vajalikud huvirühmad oleks kaasatud ja vajalikud analüüsid tehtud. Ja seda siis selleks, et Eesti jõuaks tuumaenergia kasutusele võtmise osas ratsionaalse ja kaalutletud otsuseni. Hoolimata sellest, et kas lõpptulemuseks on meie poolt siis tuumaenergiale jah või ei. Aitäh! Reelika, suur tänu selle väga hea ülevaate eest. Ma arvan, et paljud inimesed ei tea, kui tihe on tegelikult Eesti ja rahvusvahelise aatomienergia agentuuri omavahelised suhted. Võib-olla üks kiire küsimus enne, kui me läheme pausile. Ja sa mainisid seda lõpust, et IAEA hoiab Eesti arengutel teravalt silma peal. Võid sa meile öelda, mida agentuur asjade arengust arvab? Agentuur on võtnud nii nagu IAEA põhirolliks on, et ta väga toetava hoiaku ja väga positiivse. Et me oleme juba saanud väga palju häid soovitusi ja materjale, et millele tugineda ja on loodud ka kontakt meil tuumaenergia töörühma ja IAEA vahel, et kindlasti hakkab töörühma liikmete ja IAEA vahel toimuma siis tihe koordinatsioon. Et saame sealtpoolt siis häid näpunäiteid ja nõuandeid, et kuidas jätkata ja milliseid analüüse tellida ja neid analüüse pakub ka IAEA. Et seni on IAEA olnud Eesti arengute suhtes väga nii-öelda soosial ja positiivsel seisukohal. Rõõm kuulda ja jõudu ja jaksu töörühma töös. Aitäh!